уақыт заманда өзіңнің өшпес бағаңдар бағасы биік болады ағасы жақсы адамдар көңілі сен деп алаңдар бауырға жақсы қараңдар сенің де ақыл беретін менің де ағам бар қайраты бар жанаған айбаты бар нараған әрқашан да бауырының батыр ұрпағы інісі сондай ынталы қатал да болар кей кезде болсын деп жігіт сұлтаны ағаға іні болғасын ағаның ізін жалғасын інісін баптап ұшырса қанаты қалмасын